Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu a Mulungu achokera komweko, chikhalirecho sadachoke pambali pa Atate ake. Ndi kupita ku ntchito yake pa dziko lapansi, adafika pamapeto pa moyo wake. Mosakhalitsa adaperekedwa ndi bwenzi lake lonama. Ataperekedwa kwa adani ake ku imfa adapita, iye mwini m'maonekedwe a mkate, adawapatsa abwenzi ake woti adzakhale moyo wawo, woti udzakhale moyo wawo. Mphatso yapawiri chikondi chake chidakonza. Thupi lake litidyetsere, magazi ake atisangalatse, kuti thupi ndi magazi, munthu wathunthu, pamenepa zithe kupeza chikwaniritso chake. Mu chodyera ng'ombe Khristu wopangidwa wofanana ndi anzawo. M'chipinda chija chapamwamba, mizimu yawo idadya phwando. Mtanda uja kuwomboledwa kwawo kudalipiridwa. Ndipo kumwamba pamapeto pake mphoto yaikulu yapezeka. Matamando onse ndi mayamiko kwa inu zikwere. Pa nthawi zonse adalitsidwe mmodzi mu Utatu. Tipatseni moyo wosatha mu dziko lathu lenileni limodzi nanu. Chilimbi 1. Ambuye, munditeteze pa mlandu wanga, mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi achipongwe. Inu Mulungu, onetsani kuti ine ndine wosalakwa. Munditchinjirize pa mlandu wanga kwa anthu osasamala za Mulungu. Mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi opanda chilungamo. Ndithu, inu ndinu Mulungu wamphamvu amene ndimathawirako. Mwanditayiranji? Ndiziyenderanji ndili kulira chifukwa chondipsinja mdani wanga? Tumizani kuwala kwanu ndi choona chanu kuti zinditsogolere, zindifikitse ku phiri lanu loyera, kumalo kokhala Inu. Tsono ndidzapita ku guwa lansembe la Mulungu, kwa Mulungu amene amandipatsa chimwemwe chopambana, ndipo ndidzakutamandani ndi pangwe, Inu Mulungu, Mulungu wanga. Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamtamandanso, Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, munditeteze pa mlandu wanga, mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi achipongwe. Chilimbi 2. Ambuye, munditeteze pa mlandu wanga, mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi achipongwe. Ndinkaganiza kuti ndizipita ku dziko la akufa ndidakali mnyamata wabiriwiri, ndipo kuti ndidzakhala komweko mpakampaka. Ndinkaganiza kuti ku dziko lino la anthu amoyo sindidzaonanso Chauta, anthu okhala pansi pano sindidzawapenyanso. Moyo wanga walandidwa ndi kuchotsedwa ngati hema logwetsedwa, ngati nsalu yodulidwa ndi makina ake owombera. Kuyambira m'mawa mpaka usiku mwakhala mukunditsiriza. Usiku wonse mpaka m'mawa ndinkalira ndi ululu, munkandiphwanya mafupa anga onse, monga umachitira mkango. Kuyambira m'mawa mpaka usiku mwakhala mukunditsiriza. Ndinkalira ngati namzeze wovutika, ndinkabuula ngati nkhunda yodandaula. Maso anga adatopa nkuyang'ana kumwamba. Inu Ambuye, ndili m'mavuto, dzanditetezeni. Chimene ndidamvera zowawa nkuti ndipeze bwino, mwapulumutsa moyo wanga ku manda. Mwataya machimo anga onse kumbuyo kwanu. Akumanda sangathe kukuyamikani, akufa sangathe kukutamandani, otsikira kumanda sangathe kukukhulupirirani, amoyo okha ndiwo amakutamandani. Monga mmene ndikuchitira ine tsopanomu, atate amauza ana ao za kukhulupirika kwanu. Chauta wandipulumutsa, ndipo tidzamutamanda poimba ndi azeze, m'nyumba mwa Chauta pa moyo wathu wonse. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, munditeteze pa mlandu wanga, mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi achipongwe. Chilimbi 3. Mtumiki wanga wolungama uja adzalungamitsa anthu ambiri posenza machimo awo. Inu Mulungu, anthu azikutamandani ku Ziyoni. Achitedi zimene adalumbira kwa inu, inu amene mumamvera pemphero. Anthu onse adzabwera kwa inu chifukwa cha machimo awo. Pamene zochimwa zathu zatipambana, inu mumazifafaniza. Ngwodala munthu amene inu mumamsankha nkubwera naye kudzakhala m'mabwalo anu. Mutikhutitse ndi zinthu zabwino za m'nyumba yanu, Nyumba yanu yoyera. Tsono inu mumatiyankha potipulumutsa ndi ntchito zanu zodabwitsa, Inu Mulungu Mpulumutsi wathu. Anthu a pa dziko lonse lapansi ndiponso a patsidya pa nyanja zakutali, onsewo amakhulupirira Inu. Inu mudaonetsa mphamvu zanu pokhazikitsa mapiri. Inu mumachititsa bata mkokomo wa nyanja ndi mkokomo wa mafunde, ndi phokoso la mitundu ina ya anthu. Motero okhala ku malire akutali a dziko lapansi amaopa zizindikiro zanu zodabwitsa. Anthu amafuula mokondwera chifukwa cha zochita zanu. Kuyambira mbali imodzi ya dziko lapansi mpaka mbali yake inanso. Tsono inu mumadalitsa dziko lapansi ndi kulithirira, ndipo mumalilemeza kwambiri. Mtsinje wa Mulungu ndi wodzaza ndi madzi, inu mumawapatsa anthu zinthu, popeza ndimo mmene mwalikonzera dzikolo. Inu mumathirira kwambiri makwawa a m'mizere, mumasalaza nthumbira zake, mumafewetsa nthaka ndi mvula, ndipo mumadalitsa mbewu. Pakutha pa chaka mumapereka zokolola zambiri. Mwa ubwino wanu kulikonse kumene inu mupita, kumapezeka zinthu zambiri. Ngakhale ku mabusa a kuchipululu kumamera msipu wambiri, ndipo mapiri amadzazidwa ndi chimwemwe. Madambo adzaza ndi zoweta, zidikha zadzaza ndi zinthu, zonsezo zikufuula ndi kuimbira limodzi mwachimwemwe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtumiki wanga wolungama uja adzalungamitsa anthu ambiri posenza machimo awo. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera Mawu akuchokera mu buku la Zakariya, Zakariya 12 verse 10 mpaka 11a. Tsono anthu a pa banja la Davide ndi anthu onse a ku Yerusalemu ndidzawadzaza ndi mtima wachifundo ndi wakupemphera. Motero adzati atamuyang'ana amene adamubaya, adzamlira kwabasi monga muja anamlirira mwana akakhala mmodzi yekha. Adzamliradi kwambiri monga muja amamlirira mwana woyambamu. Tsiku limenelo kulira maliro ku Yerusalemu kudzakula. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndi magazi anu, Ambuye, mudatibwezera kwa Mulungu. Ndi magazi anu, Ambuye, mudatibwezera kwa Mulungu. Kuchokera ku mtundu uliwonse ndi lilime ndi anthu ndi fuko, mudatibwezera kwa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Ndi magazi anu, Ambuye, mudatibwezera kwa Mulungu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Atate, ndipatseni ulemerero omwe ndinali nawo limodzi ndi Inu dziko lisanalengedwe. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola, watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti ukadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate, ndipatseni ulemerero omwe ndinali nawo limodzi ndi inu dziko lisanalengedwe. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu, amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika, kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munasandutsa mtanda kukhala mtengo wamoyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, tiloleni tilandire chikhululukiro ndi chifundo chanu pamene tikukumbukira masautso ndi imfa ya Ambuye amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.